Ҫӑнӑх, кишӗр тата панулми хакӗ Чӑваш Республикинче чи йӳнни. Чӑвашстат куллен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хаксене танлаштарать. Вӗсен черетлӗ пӗтӗмлетӗвӗ хатӗр. Ҫӑнӑх пирӗн республикӑра 26 тенкӗ ытла тӑрать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи хакли вӑл Самар облаҫӗнче, 36 тенкӗ ытларах. Кишӗр пирӗн патра 21 тенкӗ. Ку та Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи йӳнӗ хак. Перӗм тӑрӑхӗнче вӑл 32% хаклӑрах. Панулми 65 тенкӗ, Перӗм тӑрӑхӗнче 87 тенкӗ. Ку та Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк хисеп. Сысна какайӗ, ҫӑкӑр, купӑста, сыр, ҫӗрулми те ытти регионпа танлаштарсан Чӑваш Республикинче йӳнӗ. Чӑх какайӗ, сӗт, тип ҫу, сухан, хура тул хакӗ вӑтам кӑтартуран хаклӑрах.